Selamat betemu baru bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru enggau aku dalam program Sada Pengadang kitai ke sekali tu. Sebedau kitai neruska pelajar kitai sekali tu aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, iring kami dalam pelajar kami ngambika peneka nuan ditemu dalam utai ke deka dipantaika nuan nengah jaku Tuhan ke didinga kami sekali tu. Dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Tusun kitai ke sekali tu nampung pelajar ke sebedau tu, iya ke alai siri iya ke dibai aku sekali tu ngenang pasal pejalai ti bisi tuju. Tiap iku kitai bisi aja utai iya ke ngasuh kitai teperansang ngereja pengawa. Lalu sekeda orang teperansang ngereja utai laban sida iya nama nya nangi tauka bisi pengirau. Sekeda iya teperansang ngereja utai laban sida iya bisi juluk ati enggau mayuh macham utai bukai iya ke tau meri peransang ngagai pengidup sida iya empu. Nya alai enda ngira nama utai ke dikereja kitai semada kitai benung mai kerita, benung megai duku enti kitai ke bumai bekebun megai changkul tauka enti kitai ke bemain benung ka nendang bul. Semua utai nya tadi, kitai iya ke nentu kini ke tuju enggau penyadi pengawa tauka semua utai ke digaga kitai. Nya alai, lalu semua utai nya nyadi ketegal bisi utai ke ngasuh kitai teperansang ngereja utai nya. Nya alai sekali atu, aku deka mai kitai meda sekeda ari utai iya ke tau iya ti meransang orang ngereja utai tang Utai tu ari segi iya ke negatif, iya ke dipeda dibai ku peda kitai dulu. Nya alai dalam tampung nya ila kitai meda iya ke bukai agi. Keterubah, sekeda orang teperansang ngereja pengawa laban udah ngereja penyalah. Laban ati sida ke berasai salah, nya alai sida iya nguji deka ngereja utai kena sida iya ngelimpangka diri ari Ti nama nya ari asai iya ke besalah. Nya alai pengidup ti tetekan baka nya ngasuh sida iya ngereja utai enggau bebendar ya laban ti ka ngelimpangka diri. Nya alai pengidup sida iya ke baka tu dikuasa ulih pengingat ba utai iya ke udah nyadi. Orang ti baka tu enda sedar. Iya ke bendar sida iya ngukum diri empu laban sida iya nagang diri ari ti maju ke mua enggau lebih manah laban pengidup sida dikuasa oleh sejarah utai ke udah nyadi di belakang. Ingat kitai lebuh Ken udah munuh menyadi iya, iya berasai besalah laban nemu diri besalah iya ngelarika diri ari Tuhan. Dalam bup Pemungkal bagi empat ayat 12 madah nuan deka bejalai segau-segau ba dunya tu. Nadai endur diau. Menyadi, enti kitai idup besalah, asai besalah, baka nya meh kitai. Kitai deka segau-segau kin kitu nadai nemu pengununga pengidup kitai. Mayuh orang ke idup baka kin ke sehari tu. Tang, taja pia menyadi, enda ngira sapa kitai, laban tiap iku kitai orang ke bepenyalah lalu endang udah kala ngaga penyalah. Tang Tuhan kitai siku Tuhan iya ke landik nguna semua utai nyadika pemanah kitai. Iya ngangkatka Musa, siku orang iya ke udah munuh orang, nyadi pemimpin iya ke bekuasa tebilang ba menua Israel mai sida pansut ari menua Mesir. Iya mega ngangkatka orang ke penakut baka Gideon ti deka enggau iya bujang berani ti ngasuh Gideon ngiring bala iya ke semina 300 ngalahka orang Midian. Nya alai, nya meh pakar tauka. Tuhan kitai, Iya ke bisi penau, bisi penemu, ulih ngubah pengidup kitai, ngasuh kitai enda perlu dikuasa ulih utai iya ke udah nyadi di belakang. Laban Tuhan ulih bekereja ngelui ari utai iya ke udah nyadi. Masmur 31 ayat satu madah ngenikia, Beberekat meh orang lebuh dosa enggau penyalah sida diampun. Nyalai ari penyalah, Tuhan ulih meri berekat ngagai kitai. Ari penyalah lebuh dosa kitai diampun, Tuhan deka mai iya nyadi berekat ke kitai. Kedua, sekeda orang teperansang ngereja utai ketegal pengeringat. Orang ti baka tu nyimpan dalam ati sida iya semua utai ti ngasuh sida iya ringat. Pengeringat iya sepatut iya dilepas enggau jalai sida iya ngampun orang nya, tang sida iya enda ngereja nya. Ti ngasuh iya nyimpan dalam runding iya besehari-sehari. pengeringat ba orang iya ke udah ngemediska ati iya. Nya alai pengawa ti baka nya semina ngerugika diri. Sekeda orang lebuh iya ringat, iya diau diri nadai bejaku. Sekeda orang mansutka pengeringat iya ba orang bukai ti endur iya deka malas tauka ngemantupka pemedis ati iya. Kedua-dua iti chara nya tetap enda manah. Tetap ukai jalai ke pemadu manah nanggam penanggul iya ke ngembuan ati ke ringat baka nya. Laban nyimpan pengeringat semina ngemediska diri kitai empu lebih agi ari orang ti ngasuh kitai ringat nya. Ya. Nya alai kena orang ti ngasuh kitai pedis ati uhh nama nya nadai agi ingatka utai ke udah nyadi. Ya. Tang kitai empu iya ke agi terus nyimpan. Sida iya udah badu ngerunding kita ke semua utai nya. Tang nuan enggau aku tadi ngasuh iya diau dalam runding kitai enggau pechuma. Enggau enda bebayar, iya nyiwa dalam fikir kitai ti ngasuh kitai rusak, ti ngasuh kitai pedis. Dinga menyadi. Kingatka jaku tu. Orang ti ngemedis ati kitai enda ulih majak ngemedis ati kitai diatu. Aku ngulang nya baru. Orang ti ngemediska ati kitai enda ulih ngemediska ati kitai diatu. Semadi meh kitai terus nyimpan pengeringat nya dalam runding kitai. Semadi meh kitai enggai muai, enggai madamka iya dalam runding kitai. Nyadi seagi-agi nya meh orang nya ngemediska kitai tanpa iya perlu datai, tanpa iya perlu nganu kitai laban kitai ti nyimpan iya dalam runding kitai besehari-sehari. Nyadi utai ke udah lalu bala menyadi awakka iya padam, awakka iya lenyau. Nadai kitai ulih ngubah utai ke udah nyadi. Nya alai nya kebuah, anang kitai ngukum diri, anang kitai ngejil diri enggau pengeringat iya kena nemu padam nya. Job, enti orang ke patut ringat, iya meh orang ke patut amat ringat ketegal penusah utai ke nyadi dalam pengidup iya. Tang dingaka pesan Job ungkup kitai dalam Job bagi lima ayat dua kenu kia, Munuh diri ngena pengeringat nya utai ti beli. ti nadai reti. Nyadi Job nyempamaka orang ti nyimpan pengeringat baka orang ke munuh diri. Tang kitai ke nyimpan pengeringat tu lebih pedis agi orang ari orang ke munuh diri laban enti orang munuh diri mati terus nadai agi bisi pengeringat, padam semua utai nya. Tang orang ke nyimpan pengeringat nya enda nemu padam seagi agi iya idup. Tang Job madah iya baka orang ke munuh diri. Jaka iya penyai nya alai badu agi kitai nyimpan pengeringat dalam ati kitai. Ketiga, sekeda orang teperansang ngereja utai laban asai takut. Asai takut tu nyangka nyadi laban bisi penusah ke besai nyadi dalam sida iya tauka meda uhh bisi tugas iya ke berat ke diasuh bos. Nyangka suba sida iya nyema jaku enti nuan jurujual kerita ngelama tu sebulan lima buah kerita diatu bos ngasuh nuan nyual 15 buah. Nya alai tentu ga nuan tetekan lalu berasai takut. Lalu nuan enggau naka ulih bekereja. Nyadi nuan ti bekereja nya ukai tegal nuan deka tang tegal kitai ke takut. Bisi mega enti nembiak dibesai ba ruang bilik ke alai atur ti kelalu terit ulih apai indai nya mega ngasuh sida iya idup dalam penakut. Nya alai enda ngira ni bagi ti ngasuh kitai takut, Orang ti teperansang ngereja utai ketegal takut selalu telepas peluang iya ke manah laban sida iya enda berani nguji utai ke baru laban sida iya lebih agi deka ngereja utai janji iya utai nya tembu janji utai nya selamat nyalai sida nya orang ke lebih agi behati-hati. Tang bala menyadi Tuhan bisi perambu ke besai agi ungkup pengidup kitai. Kitai enda ulih dikuasaka utai ti baka nya. Ulih asai takut ti baka nya laban nya nagang kitai ari ti tetemuka jalai enggau plan ke lebih besai ungkup Tuhan dalam pengidup kitai. Sebagai orang ti arapka Tuhan, sebagai orang Kristian kitai mesti berani mansang ke mua besenjataka nama? Besenjataka pengarap enggau pengerindu. Bup Kudus madah dalam satu John bagi empat ayat 18, Pengerindu nadai mai penakut. Tang pengerindu ti pemadu menyana muai semua penakut, lalu barang sapa agi ngembuan penakut nunjukka pengerindu apin nyadi pemadu menyana dalam iya. Lalu mayuh mega orang teperansang ngereja utai ketegal reta, ketegal pengaya. Pengeran sida ka ngulihka juluk ati nguasa pengidup sida iya. Nyadi pengidup ti dikuasa ulih reta pengaya enda nemu puas. Iya ngumbai diri mayuh agi reta. Ati iya deka lantang, sida iya deka gaga, tang reta pengaya. Bala menyadi ulih lenyau. Utai nya enda ulih meruan belama-lama iya. Tang, runding kitai mensia nemu berubah. Nuan enggau atu nyangka sehari tu bisi kerita baru, rumah baru, ya, handphone baru, komputer baru. Tang, 2-3 hari, 2-3 bulan dah nya nama, ati kitai berubah. Kitai ka iya ke baru, kitai ka iya ke lebih manah, kitai ka iya ke lebih canggih, lebih besai agi. Nya alai, ati ti baka nya enda ulih dipuaska taja pen nuan bulih utai ke baru, enti kitai dikuasa ulih pengaya ulih reta. Nya alai anang ngasuh kitai dikuasa ulih utai ke baka nya dalam pengidup kitai. Cherita ngapa ke suah dikenang orang enti aku mayuh duit. Ya, enti aku mayuh duit, aku deka gaga, aku deka berasai selamat, aku deka puas. Tang, nya ukai utai ke betul. Laban pengaya tau lenyau, tang utai iya ke enda ulih lenyau iya nya semina kaul kitai enggau Allah Taala. Mayuh orang ke kaya ba dunya tu ditemu kitai mati munuh diri, mati makai dadah, mati enggau merinsa. Nama kebuah? Laban nya nunjukka pengaya enda ulih nyamin, enda ulih meri pengandal, pengaga, pemuas ati ngagai pengidup kitai. Nya alai kitai anang dikemelika enggau penemu ti baka nya ti ka ngasuh kitai dikepuaska ati enggau nama? Enggau pengaya enggau reta. Nya alai bala menyadi aku iya ke penudi sekali tu iya nya deka magika kitai sekeda agi ari utai ti ngasuh orang teperansang ngereja utai iya nya lebuh sida iya deka ngereja utai ngambika diterima ulih orang. Ya, dalam jaku orang putih approval. Iya ngambika diterima orang. Sida iya ngereja tu, sida belajar bebendar ngambika apai indai iya lantang ati, ngambika cikgu lantang ati. Baka nya mega enti iya bekereja ba ofis ngambika bos senang ati. Semua utai ke dikereja iya kena iya ngemuaska ati orang, kena iya ngasuh orang nerima iya. Ya, ngambika utai dipeda iya ngemuaska semua orang ke dikerinduka iya. Bala menyadi aku enda nemu resia semua utai iya ke tau ngasuh kitai mujur dalam pengidup. Tang, siti resia tauka pekara ke tau ngasuh kitai enda mujur iya nya enti kitai deka nguji ngemuaska ati semua orang. Kitai enda ulih mujur enti kitai bekereja deka nguji ngemuaska ati semua orang. Kitai idup dikuasa enggau penemu orang bukai ti ngasuh kitai beketu baka nya semina deka ngasuh kitai idup dalam nama nya dikuasa oleh penemu enggau runding orang bukai datai ke kitai enda tepeda ke plan enggau perambu Tuhan ungkup pengidup kitai laban pengidup kitai dikuasa oleh penemu orang bukai tang enda oleh Allah Taala. Jesus madah dalam Matthew bagi 6 ayat 24 nadai orang ulih betuai ke Tuan iya kedua iku. Sapa Tuan kitai? Semada kitai betuan ke Tuhan Jesus iya ke penengkebang, iya ke udah ngaga kitai ke bisi perambu dalam pengidup kitai, tauka orang bukai iya ke nguasa pengidup kitai. Nya alai mayuh agi pekara ke bukai iya ke tau nguasa sereta mansa meransang kitai ngereja utai. Tang semua utai nya bala menyadi nuju jalai mati. Kitai enda deka tetemuka penau ti bendar. Kitai enda deka kitai semina deka nambahka pengirau dalam ati. Kitai semina deka nambahka penusah sereta ati ke enda puas enti kitai ngasuh semua utai bukai nguasa pengidup kitai. Nya alai dalam siri pejalai ti bisi tuju tu kitai deka sama-sama belajarka bekeni kitai idup. Bekeni pengidup ti bisi tuju, pengidup ti dikuasa sereta diiring oleh Tuhan ti mai kitai bejalai nitihka perambu tauka plan Tuhan. Nadai utai lebih agi beguna ari ti nemu tuju ungkup pengidup kitai iya ke endang udah diungkupka ulih Tuhan. Lalu nadai utai ulih nganti nya bala menyadi. Nya alai reti nya kitai enda patut enda bepanggai ba Allah Taala. Pemujur, pengaya, reta tengkira enggau semua pangkat iya ke diulih kitai ba dunya tu nadai tuju enti kitai enda tetemuka plan Petara ungkup pengidup kitai. Nya alai enti nadai tuju, pengidup kitai mega nadai reti. Lalu semua utai bukai dikereja kitai semina ngelebuka diri baka Solomon ke madah kenu kiya nama, baka nangkap angin. Bisi jaku sema kitai baka apung balu ti nadai penyangkai. Baka nya meh pengidup ke nadai tuju. Nya alai awakka kitai terus begulai dalam siri ketika datai ke endur kitai deka nampung pelajar tu dalam ke agi aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega terima kasih laban Nuan udah mandang ngagai kami sekeda ari pekara iya ke enda patut dikereja kami. Lalu patut dilengka kami ngambi kami enda terus dikuasa ulih pekara ke salah ti ngasuh kami teperansang ngereja utai. Tang, ngambika semina jalai Tuhan enggau peneka Tuhan ti ngasuh kami teperansang ngereja semua pengawa. Berekat semua bala ke enggau dalam program tu ngambika sida iya nemu perambu Tuhan ungkup pengidup sida. Berekat, jaga, lindung semua kami dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Nyalai nengka tu dulu kitai begulai sekali tu datai ka kitai betemu baru nandang lupa enti kita ngasai diri deh berkat ulih program tu lalu udah mai pemanah pemaik ngagai pengidup kita kongsi enggau orang bukai link tu ba WhatsApp ba Facebook kita enggau social media ke bukai ngambi ke sida mega diberkat lalu nuan udah nyadi ke berkat lebuh kitai besadung ke utai ke manah ngagai orang bukai. Terima kasih Tuhan berekat semua kitai.